sima ke vîdeo ma şêr kerd, xo vîra mekerê. Hem abone vê, hemîk bildirim zilî rakerê ke poşt Ma TV de ke Ma TV abone xo bijêdîyê, xo vîra mekerê, Ma TV rê abone vê. Sevgili dostlar, videolarımızı izledikten sonra Ma TV'ye abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız seviniriz. Bu da sizden ricamızdır. Çünkü Ma TV'ye verdiğiniz destekle Ma TV yoluna devam edecek, büyümeye devam edecek. Dayê, apê mi wes o? Pîyê mi merd. Şi heqîya xo. Par, par, par vefat. Ona ser nêşa ser. Rahmetê Heq piro. Sağ olasın, var olasın. Heq kemanîya sima nêdo. Wes û war ve. He, ma şîya sima ra yaşemîs bîme. Heq xo vîr ra mekerê, birayê mi. Ya raşt vana. Sima çond ser zewejayê mendî? Ben ez nêzon ama. 10 serr ser de zewca. 14 ser de zewca ti, ene ma? He. Peki 14 ser, yani ti vana domone vîya? 15'te istediler, 16'da evlendim. 14, 14. 14, he. 14'te istediler, 15'te evlendin o zaman. He. Peki ti o zaman o qiz vîya? Ma xerb ra amayme, vêsan bîme, têsan bîme. Banê ma çinê bî. Bilecik. Ve bao, Bilecik. Ha, Bilecik. Cemal Süreya nas kena? O kî saîr o, o kî rusno uza. Nêzon vallahi. Asro ora ma ke nat ra bêrme, deşta Xozat ez kotu rîyê dîna. Turmuşkî kerdê berdê. Ma sima nayro çinay berd? He? Nayro trene? Van, yani sima nayro sikra berd. Ma hatta Xozat ningana berdîme. Berdê. Uza ra tebe araba bîya. Araba golgî bî, çikî bî, hatta araba bî. Hatta Bilecik? Hatta Bilecik kara vagonda gönder. Kara vagonda gittiniz. He. Kara vagonda nasıl bir yolculuk yaptınız? Aklıma gelmiyor ki. Gelmiyor. Kalabalık mıydı? Hiç bilmiyorum. Çünkü o günü hiç hatırlamıyor musun? Rayra bîya. Yoldan götürürken Ama berda kerda binê min vato bimiro yani. Hani esker xo ra ma çîsen ben Xozata mi ken. Esker vano su amina xo bici. Çêneka xo. Danê ci. Benê Xozat, Xozat ra. Bira. Emin di na deşta Xozat, Pulur di em kona emin. Kona burî ver. Burî ver? He. Yani doğum sancıları var. Doğum. Ha, he, tamam. Doğuma. Tu uza bena? He? Tu uza bena ya? He, uza de bena. Vana esker hînî, hînî, hînî pesowa Memed, Hemed, cînû benê, çênû benê. Tu se ken esker. Wertî ra kamcî qayîl benê, hînî cînû sonê. Uza, Xozat de ya? Ya. Bira, vana, mi ki to de doğum kerday, vana, ez mi vat ke hanî het serrî de viçî bir est mi vana. Vana, ma firdi sonda bir. Ez şîyo bir vana, mi ti uda gurite, uda na ro, ca verday ti. Ca verday vano, ningana ma benê. Hatta Elezîz de bo ningana berdê. Nê kara vagon ro da eqir bo. Ne? Kara vagon, ya. He. Birayê xo rê vajî, hatta uda benê. Tabi domono vî era vîrî nîno. Yok, yok. Nêno mi vîrî. Ra, domano. Ha, Bilecik de sima se kerd, Bilecik de? E, ma rê qeş kerdin. Bilecik ma rê zaf rind miletê xo. Rind vî? He, rind vî, vallahi. Nan, moa mi nan potêne, çi bi xo nîya înan a perrêne vatêne, ya Xizir, sacê ca ra biyarê ma rê xo rê nan pocîme. Îno nan dêne ma, nêwerdêne vatêne, no nanê tirkan o. Ha, sima nêwerdêne? Nêwerdêne, vallahi. Heya. Sima wastêne ke eve xo pozî? Be xo pocîme, heya. Tersêne, nêweşî ya sürgün. Nêweşîye tersêne ya? Nêweşîye tersêne, nê. Qul dîyo, milet dîyo. He, işte tersêne. Ma çond serre dime peyser amê? 9 serr manda moa ma. 9 serr manda. 9 sene. 9 sene. Ora dime amê dewa xo. Heya. Nê, nê. 2 serrî, 3 serrî dew yasax bî. Ma dizdî şîyîne. Barde kerd hemen. Namê to, Elîf, soyadê to çik vî? Ötke. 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 Tamam. E, vaz, he. Vana mi ti berda ra ra, nîya birr de nay ro, fekê tu nîya semsêr kerd, vana kot wertê tabiri. Sonîme vana ha. Sonîme vana pey ra. Se kerd vana eskerî qamçî merredna mi ra. Ene ke bixenekî ez bimirî ya. Tadı zî dano xo ra. Vano esker vat, teyze senin kucağında çocuk var, hana bu çocuk? Ne çocuğu vato? Hazar gî muxtar ra şa ma vato eke çocuk çin o, a gon çika ninganê to ra. Moa mi rê vato ha. Ya. Vana anca da mi ro, mi xo rê peyser cêro ya şû ke vana nêmerda wes. Ardo vana ez no golik ro her. No her ro benê ber o a ger. O xo ro kerê ke benê anca ningana. Hata elê ningana berdê uza de kerdê xiraba gona. Hata min. Birayê xo rê vajî. Anca vana memin kerd. Vana nefs olmaz, seba mi vîr ra şî vajî. Unutuyor, tamam işte, aynen. Ma bêrd vana uza. Ti uza ra semsêr bêr. Ama çutir damis. Nêmerdo ez. Tamam, çutir damis bîya ti uza naro yanî. Ama cena lemîtîya. Esker zê vatena xo nîno, fetelîno. Vana amêne werte ra cinîyê rindêk bêrdîbî. Hasa rîyê mi oto ra şa. Vat cinîke tavir şa lê, ama lê mi ama tu. Vana dot ra ke ame vana, amo wertê miletî vana. Milet da xo rê vat. Ma qir kenê. Vato sima têrno qir kenê. O milet hasa to ra yê esker têde amay lê mi vato. Vana ame kî ne çatîyê xo nêberenê jû cînik. Yanî cênîyê çênekê rindêk werte ra çin tew berd. He, çênekî benê pê kay. A cînike tek berda. A cênike berda. Cînû benê. Çar teno cînû na tira ke benê, ana pirdê evin de, pulur de xo erzeno uk. Vano uk esker bêro lê ma. Ma xo rê xo erzeno. Çi qonax de bêt. Sonra mena xo erzeno o xenikîne. He, xenikîne. He. Xo kamij pird de? He? Kamij pird de xo erzenê zî? Ovacık. Ovacık. Ovacık köprü. Ovacık hangi köprü? O Pulur Köprüsü var ya. Demir köprü mü? Leçem var la. Leçem. Ha, orada değil mi? Ne söylüyor? Ya. Hîrê tenî xo erzeno bina. Hîrê tenî, çor tenî? Çar tenî, çar tenî. Çor tenî. Namê yîne çik? Vallahi nêzon, jû çêna vat, cînîya Usûnê Kerimoğlu bî. Hona vat hîrê çar tenî, nika xo vîr ra kono. 84 yaşındayım, küçük değilim ki. Tamam. Değil mi? Kusura bakma, kurban olam ben. 8 hareketinde olmuş hanım. Zaten yolda nenem doğurmuş, doğum yapmış hanım. İşte 84 oluyor, 84 yaş. 9 yaşına girdim, yine buraya geldik. Tamam, lew nan to desta. Wes û war, sağ olasın. Hak xatir ve sima. Sağ ol. Sağ olasın. Allah Allah, Allah Allah.